Azul fell-awen, mreḥba yes-wen tikkelt nniḍen ɣer la chaîne-inu, la chaîne Kola Cuisine. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant aṭas i wigad i yi-partajin, i wigad i yi-xedmen j'aime, i wigad i yi-ttenkurajin, i wakken ad avansiɣ ɣer zdat. Ameɛna, avant ad twalim la vidéo, klikit ɣef le pouce-nni, partajit-iyi la vidéo, ǧǧet-iyi commentaire, i wakken nekkini ad sɛuɣ lkuraj, u ad qeddmeɣ ɣer zdat, u ad wen-d-fkeɣ toujours ajdid, ncallah. Ass-agi, amek ad twalim, pour la recette les petits fours, aṭas i tt-id-yessutren, mais wigad i yettilin di la page-inu Facebook. Alors, atan ass-agi wwiɣ-awen-tt-id en détail, étape par étape. Sfifit-iyi-d u ad twalim amek ad tt-id-nessewjed. Dagi tura neḥwaǧ rebɛa tmellayin, plus la vanille, lkas d nnefs n sskeṛ, sskeṛ normal, cristallisé. Donc, ad netkumaṣi ad nettruẓu timellayin-nni. Mbeɛd ad nxeyyeḍ kullec s ubatteur, ad t-nessayi bien. Ur yettaweḍ ara am la génoise, mais beṣṣeḥ ad yayi bien, i wakken ad d-ffɣent les petits fours-nni d tixfafanin. Akud ad s-nernu une pincée de sel i wakken ad yeɛdel le goût-nni, u ad d-ffɣent bninit. Dagi tura mi t-nekfa akk s urway, tuyem mliḥ le blanc d'œuf akked sskeṛ, ad nernu s-nernu zzit. Donc dagi neḥwaǧ sin lkisan n zzit. Lkis-agi yettawi 220 millilitres, donc am lkis-nni swayes i ssexdamen akk généralement di YouTube, donc wagi juste la forme kan i mačči kif kif. Lqis akkenni yettawi 220 millilitres, donc neḥwaǧ dagi sin lkisan. Ad s-nettarra kan ciṭuḥ ciṭuḥ alamma tekcem akk zzit-nni daxel n sskeṛ-nni akked tmellayin-nni. Ad yuɣal ccɣel la mayonnaise. Akkenni ad nkemmel arma nekfa lkas-nni wis sin daɣenni. Umbeɛd mi nekfa si zzit-nni, ad d-nernu nnefṣ lkas uyefki. Toujours s lkas-nni ara nettqissi, ad d-neddem nnefṣ lkas uyefki, daɣen ad t-nerwi mliḥ i wakken ad ixeyyeḍ bien daxel les ingrédients-nni imezwura i nerra. Après ad d-nheggi acu i ilaqen daɣen ad t-nkemmel. Neḥwaǧ lfarina, neḥwaǧ la levure, neḥwaǧ la maïzena. Dagi lfarina, di l'étape-agi neḥwaǧ setta lkisan n lfarina. Ad d-iniɣ wa d-ɛawdeɣ, toujours d lkas-nni swayes nqas di tazwara, ad nqis tura daɣenni lfarina. Mi nesmar qbel lkas-nni amezwaru, ad neṭṭef deux sachets la levure chimique, sin isachets n la levure chimique, wa ten-nesmir akked lkas-nni n lfarina. Après nxeyyeḍ kullec bien. Après ad s-nernu, ur yettaweḍ ara nnefṣ lkas la maïzena, rrubeɛ ccɣel ad ixuṣ ciṭuḥ i nnefṣ. Umbeɛd ad nkemmel lkisan-nni nniḍen n lfarina yeqqimen, ad qqimen xemsa. Donc setta lkisan n lfarina, snat la levure akked ur yettaweḍ ara nnefṣ la maïzena. Dagi tura mi nekfa irkelli lfarina-nni, ṣafi 6-nni lkisan, ad tt-nerwi mliḥ i wakken ad tekcem bien lfarina-nni daxel les ingrédients-nni nniḍen, wa tuɣal la pâte-nni lisse. Dagi tura ad d-ɛawdeɣ, nniɣ-awen-d belli neḥwaǧ 6 lkisan n lfarina, rrubeɛ, ur yettaweḍ ara nnefs lkas la maïzena akked snat la levure. Atan amek i ilaq ad d-teffeɣ ma ad t-nxeyyeḍ irkelli. D taxfafat kan. Tura ad twalim la texture-ines, xas akka ad tt-twalim ad tɣayem liquide, akkagi i ilaq ad d-teffeɣ. I wakken ad d-ffɣent les petits fours-nni d tixfafanin, en même temps tefgrurucet, teftutuset, ccɣel ackitet kan, yelha-d. Akkagi, ma ternam-as-d lfarina, ad d-ffɣent qurent, donc ur tettṛeyyisim ara. Tebɛet kan les mesures-agi d-fkiɣ, akkagi i ilaq ad ilint. Attan la pâte-nni amek i ilaq ad tili. Ɛawdeɣ-d l'image-nni bac i wakken ad twalim bien. Après ad neddem la poche à douille. Nekkini sxedmeɣ tagi ubeḥnuq. Tagi i pratique axaṭer ur d-tettecceḍ ara, ur d-tettekkes ara si la douille-nni, donc xedmeɣ à l'aise. La douille yeqqen d tagi. Voilà, tagi sɛant tisennanin-nni yemqaraben. Après, ad neɛmer la poche-nni, u ad nformi les petits fours-nni-nneɣ. Dagi la forme, ad wen-ǧǧeɣ ixtyar, kul yiwen ad iformi amek yebɣa. Nekkini xedmeɣ-ten, xedmeɣ trois formes, donc tura ad twalim amek i ten-id-formiɣ u amek i d-ffɣen vers la fin. Dagi ma qrib akken ma ad t-nekfu, donc ilaq ad t-nqeɛɛed akk s tjenwitt i wakken ad d-teffɣent akk ɛewjent. Nekkes akk zzayed-nni icemten i wakken ad d-teffɣent finit bien. Dagi tura tin mi t-rriɣ ɣer lfur, mi qrib ad wwent, cufent kan akken ilaq, yerna même la forme-nni ur tbeddel ara, même les traits-nni banen-d akk acek-iten. Tura dagi han ad beddleɣ la forme tayeḍ, ad xedmeɣ kan akkagi, amek ara wen-d-iniɣ, ijeɛbuben, neɣ je sais pas amek ara wen-d-iniɣ. Donc, kul yiwen ad ixdem la forme i s-yehwan. Nekk xedmeɣ dagi trois formes, xedmeɣ tijeǧǧigin, Xemmeɣ wagi, xemmeɣ daɣen la forme-nni tayeḍ, la coquille. Donc, kul yiwen acu yebɣa ad ixdem. La forme, mi teṭṭfem la poche, kul yiwen ad iforme amek yebɣa. Mais la pâte, ad wen-tt-garantiɣ belli tréussi à 100%. Deg uqbel ad ttuɣ, ad wen-d-iniɣ le four ad tcayem s wadda. Nekk cayeɣ-t à 180, umbeɛd mi d-tebda ad tuɣal kan d tizeggaɣin ciṭṭaḥ légèrement, ad s-tcayem sufella, wakken ad d-teddurit, ur d-tefkiḍ la couleur-nni yelhan. Dagi ahan mi d-tewwa, tewwa-d ack-itt, teɛdel akk la couleur-nsent, donc, axaṭer cayeɣ-as s wadda, umbeɛd mi d-tebda kan ciṭṭaḥ kan, axaṭer déjà ma tcayeḍ sufella, ad tkemmel ad d-tewwet s wadda, axaṭer s lḥamu-nni lfur, donc ilaq ara teǧǧem ad ḥerqent, axaṭer ma tzadem-as asewwi s wadda, ma tcayem sufella, ad ḥerqent. Donc, ilaq ad uɣalet kan cwiya doré, après tcayem sufella. Atan amek i d-ffɣent, même la forme-nsent ur tbeddi ara, qeɛdet akk ack-itt. Voilà, akkagi. Donc, tura ad nuɣal ad tent-nexdem, ad tent-ndikuri, u ad nwali amek ad d-ffɣent di la fin. Dagi tura mi tent-nekfa irkelli, ad nuɣal ɣer la décoration. I la décoration neḥwaǧ la confiture. Nekk dagi sḥemmaɣ la confiture l'abricot. Donc, kul yiwen daɣen le goût s-yehwan. Akked le vermicelle-nni yesɛan toutes les couleurs. Mbeɛd ad neddem, isem-is, la confiture, ciṭṭaḥ kan, ur neḥwaǧ ara aṭas, juste bac ad tenṭeḍ. Mbeɛd ad neddem kul yiwet lqist-ines d-iṣebḥen, u nkumaṣi ad tent-nessemyili. Mbeɛd daɣen pour la décoration, kul yiwen amek yebɣa. Kul yiwen ma tebɣam ad t-teǧǧem akkagi, ad t-tesseqmem akkagi ad t-teǧǧem. Ma tebɣam ad s-terrem ciṭṭaḥ n ccakuya, ad t-teǧǧem. Ma tebɣam ad t-tdikurim s lkawkaw effilé, lluz effilé, neɣ s le vermicelle akkagi, la, la, aṭas, aṭas leḥwayeǧ la décoration i yellan, donc ad wen-ǧǧeɣ le choix. Kul yiwen amek yebɣa, kul yiwen s tezmert-is. Voilà. Dagi mi tekfiɣ akk s quand même teffeɣ-d une quantité, ça va, Allah ibarek. Donc, tura ad nuɣal ar l'étape nniḍen, wa l'étape-agi d la décoration, ccɣel, ad s-nefk si berra, ad neddem apuciḍ neɣ ḥaṣaci, dagi le vermicelle-nni. U nekkini sefsiɣ-d ccakuya. Voilà, sefsiɣ-tt-id daxel tkasuṭ di le bain-marie, mbeɛd rniɣ-as ciṭuḥ uyefki i ccakuya-nni, u rwiɣ-tt mliḥ i wakken tuɣal déjà tbeddel la couleur mi s-rriɣ ayefki, tuɣal foncé, neɣ tella clair, mbeɛd tuɣal foncé. Mbeɛd tura wen-d-sendiɣ chaque i as-xedmeɣ. Normalement telha la marque-agi, telha mliḥ. Dqiqa tekkaw, en plus tefsi, mi s-rniɣ ayefki ur tekris ara. Donc après ad nkumaṣi tura ad tt-ndikuri. Ad neddem les petits fours-nni-nneɣ, ad s-nerr ccakuya si ṭṭerf kan. Après ad s-nerr le vermicelle-nni daɣen deg umkan-nni n ccakuya. Wa tt-neǧǧ ɣef upuciḍ-nni i wakken ad tqudder, wa tekkaw, wa tekkaw. Ad tt-nerr ɣef upuciḍ i wakken ad d-tekkes dqiqa kan, axaṭer ma nerra-tt ɣef lḥaǧa nniḍen, donc ad teqqers ufella-ines, umbeɛd ma ad d-tekkes ad neǧǧ akk ccakuya n ukessar. Donc akkagi ad tishil i twakksa facilement ma tekkaw akkenni. Donc attan amek i d-teffeɣ. Normalement teffeɣ-d acki-tt. Tebɛet la vidéo ama d la fin, wa twalim amek i d-teffeɣ kulli mi teffini yurkulli. Dagi ad ken-id-mmektiɣ, ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires-nwen, ay yessayen lmural, ay yeǧǧen ad avansiɣ ɣer zdat. Wa wen-d-awiɣ les recettes akk tijdidin, wa wen-d-awiɣ akk ajdid, ncallah. Dagi tura newweḍ-d ar taggara la vidéo. Ncallah la vidéo ken-iɛeǧben. Ncallah la xfifeɣ fell-awen. Ncallah ad d-tessiyem la recette-agi ur tettendemmem ara. Rǧut-iyi azekka ncallah di la vidéo nniḍen, la recette n le gâteau nniḍen. Ṣaḥḥa fṭurkum, ṣaḥḥa sḥurkum, ma twayemt ɣef sḥur, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar la vidéo nniḍen ma yebɣa Rebbi.